Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы ацыд композитор Хосроты Тамерланы сфӕлдыстадон изӕр. Сывӕллӕттӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад алы жанрты. Музыкалон къордтӕ акодтой инструменталон, вокалон ӕмӕ къордӕй кӕй фӕзарынц, ахӕм уацмыстӕ. Сывӕллӕттӕ байхъуыстой архивты ӕрмӕджытӕм дӕр. Творческий вечер для слушателя, для самого разного, для тех, кому это интересно, кому интересно творчество осетинских композиторов. И есть хор дирижерско-хорового отделения ВКИ. Будут выступать самых три лучших наших детских коллектива. Хор «Арион», руководитель Джанаева, хор первой музыкальной школы, руководитель Березанская, Марина Березанская, и хор детской музыкальной школы при Министерстве культуры, руководитель Залина Александровна Ходова. Это самый лучший коллектив, они лауреаты многих конкурсов и здесь, в России у нас, а также и за рубежом.